Nou napa kapav get seki finn pase sa semenn la an izolasion. Bizin get lor sa volonte sistematik de sa gouvernman la pou kontrole, pou mizle, pou divize, pou terorize e alafin pou fer tou lepep morisien vinn enn pep san kolonn vertebral pou kapav fer seki zot anvi fer, madiakaro, akimilasion de enn ta de soz ki kontrer a lademokrasi. Ki sa bann zafer la, dernie an dat, kontrol DPP par lalwa ki zot ti rod amene, ki tire alaswit lademision di Parti Morisien Sosial Demokrat. Ena avan sa, dan plizier domenn, zot pe seye e pou kontigne, e nou pou trouv ankor. Ki zot pe anvi fer? Le Parti Travayis, san nil dout, zot lennmi prinsipal, parski li pli gran parti. Le Dokter Navin Ramgoolam, zot adverser, ennmi asarne, parski se next Prime Minister. Pena dout, li kler. E zot konsian de sa. E sa semenn la, le 16, zot ti fini deside, dan zot latet, par instrimentaliz sertin dan lafors polisier, pou al ver enn arestasion de Navin Ramgoolam, rod kol lezot letiket. Ki finn deroule le 16? Le 16, zordi, lapres okouran ki finn deroule. Le 16, se pou lapremier fwa dan listwar de Moris, de zour apre Sankranti, 16 zanvie 2017, pou enn dat inportan. Parski li montre kwa? Premie fwa dan listwar de Moris. Premie fwa dan listwar de Moris kot enn parti ki o pouvwar servi lapolis, an partikilie servi enn inite spesifik pou ankadre, kadriye enn kartie zeneral pli vie parti de la Repiblik ki pe seleb an fevriye so 81 bann lane. Nou aret la mem enn ti moman. Le Parti Travayis, mwa antan ki avoka yer de nou kamarad Ritoo, nou demann enn kiksoz ki tre inportan. Nou demann a mazistra, non, Amat, pou ki lapolis gard tou CCTV footage. CCTV footage, nou tou kapav ena. Me lapolis, NSS, ena enn sistem tre sofistike ki li kapav gagn son a plis de 20 met. Mo redir bien, son a plis de 20 met. E sa laparey ki zot ena, zot filme apartir Kazern Santral, lor lari Kistner, Square Guy Rozemont, depi 9 er lematin, sanz tou kan dimoun pou gete. Nou demann sa yer, mazistra inn ordonn ki prezerv sa CCTV footage ki pran par le National Security Service. E se sa ki inportan, parski kan ou gagn sa, pou al konpran ki le Parti Travayis inn azir, pou mwa bizin azir, e taler mo kamarad Shakeel pou rant lor sa laspe. Nou demann sa yer, nou gagn sa. E nou redir li isi piblikman pou lafors polisier, fer kouma dir, li kapav pa tande, ou le komiser pa tande, ou le direkter NSS pa tande. Li inportan prezerv sa, parski sa pou demontre ki ti ena enn volonte pou kre problem. Erezman, le partizan di Parti Travayis, erezman, le lider di Parti Travayis, inn reysi fer tou pou pa tom dan sa koumsa. Tou ti fer pou provoke. Tou ti fer pou fer de sort ki ena problem. Erezman, e dayer, se le dirizan Parti Travayis ki demann ki nou koz avek bann partizan pou pa tom dan laprovokasion ki pe tandi. Sa se premie parti ki mo ti anvi dir, e nou pou swiv sa. E se sa bann rezon ki mo dir la, ki mwa, mo ti enn tipe alekar depi lane dernier, mo retourne parski enn gro danze. E le pli gro danze ki, le pli gro danze zordi, se ki pe rod fer enn kiksoz ki dan rev zot rev. E mo dir bien, dan rev zot rev e dan kosmar zot kosmar, zot pa pou kapav fer, mem zot seye. Se sey kas le Parti Travayis. Kas sa santiman de solidarite, sa santiman de patriotism, sa santiman de konbatan pou laliberte ki existe au sein du Parti Travailliste et au sein des membres du Parti Travailliste. Me la ki zot pe rod fer. E pou sa ki inportan. Yer, zot poz enn kestion nou kamarad Ritoo. E kouma ou kone, mo ti avoka, e mo pran not tou kestion. E zame mo rann piblik bann kestion ki lapolis poze. Zame. Zame dan mo devwar, mo pran, mo dir, ala inn dir sa. Zame. Se premie fwa, e la si mo pou servi, premie fwa dan lintere nasional, dan lintere linite pep morisien, dan lintere de lazistis, ki mo pe rann piblik enn kestion parmi le 20 kestion ki finn poze yer. Ki sa kestion ki fer mwa frisone? Ki sa kestion ki fer mwa per kom avoka? E pourtan, pa depi zordi zour, mo'nn pran tou sort kalite kes pou laliberte de lindividi dan Larepiblik de Moris depi mo'nn vinn avoka. Zame mo'nn tann. Mo ti Attorney General, e sou direktiv di Premie Minis, nou ti make sure ki lapolis aret dimann relizion enn dimoun kan pran so lanket. Nepli ena, nepli demande sa. Yer poz enn kestion Mister Ritoo e nou trouv so pertinans kan mo donn zot seki pe fer. Poz enn kestion, Misie Ritoo, kestion, avan li ti lor heading ki relizion ou ete. Kestion a Mister Ritoo, ki ou kominote e ki lien ou ena avek ou kominote? Si enn zournalis ki la pa interpele par sa kestion la, si enn Morisien, Morisien, vre Morisien, kot rouz, ble, zonn, ver flot dan so ADN, pa interpele an 2017, le 21 janvie 2017, par lakestion ki poze yer o Kazern Santral dan le loko di CID Sud, par sa kestion la. E dayer, ler poz sa kestion, dir ki rezon det sa kestion la. Mo espere bann kamarad fer labstraksion politik partizan e trouv danze la. Lapolis dir, non, non, nou pe rod dimande koumsa donn tike. Me apre, mezami, kan nou konsian, kan nou gagn nou ransegnman, kan nou bann ransegnman, nou share notes avek tou bann kamarad avoka prezan isi e osi seki son pa prezan, e avek ladireksion di parti, nou konpran ki ena enn volonte non selman de fer per, me pli grav mintnan, se rod kominaliz le problem. E kouma pou kominaliz le problem? Inn trouve ki le Parti Travayis back to power, question of days, months, la osi, months la fer gagn traka. Zot rod pick and choose lor bann DVD, lor bann CCTV footage, de bann dimoun ki prezan, pou amenn enn group de personn d'une communauté spesifik pou apre fer enn kanpagn kominal de o nivo. Kan pou dir X, kominote A, Y, kominote A, Z, kominote A, ou pe rod lans dan piblik enn lot limaz pou kominalize. E kan tou dimoun ki get bann zimaz pou trouve, sete Lil Moris Pluriel ki ti prezan dan kartie zeneral Parti Travayis, devan le kartie zeneral Parti Travayis, devan le square du Grand Trianon Rosemont. Dir bien, lekip legal dir bien. E tou, avek nou lider, nou dir bien. Nou lager pou de koz. Le Parti Travayis inn lager pou lindepandans e linite avan tou pep morisien. Pena personn. 81 an, listwar Parti Travayis koz pou limem e personn pa kapav dir non. Me nou dir de lot kote, a lekip ki'nn tret plizier kominote de diferan nom, ki'nn fer bann atak kont bann kominote, nou dir atansion lor sa vwa. parski li tre danzere. Nou ena kestion la, la. Mo'nn dir li piblikman kestion la. Nou ena le temwin, nou klian, Misie Ritou, ki manm Parti Travayis, ansien minis des Sports. E donk, e ou pou trouve dan bann zour a venir, bann dimoun. Trwaziem pwin. Mo'nn koz yer direkteman avek lapolis ki ansarz lanket. Me nou sirpri, taler kamarad Shakil pou pran. Sirpri ki lekip ki'nn fer violans, lekip ki'nn fer britalite, lekip ki limem inn debout tou, limem pe ankete. Me tann dir dan lapres ki pran. Me avek mwa, zot dir pou ena 40. Me mo'nn osi dir zot, an prezans mo kamarad Yatin Varma, pa bizin ou al fer panik. Dimoun ki dir ou anvi, dir mwa, nou manm sa, nou frer sa, nou bann kamarad sa. Me nou va amenn li parey kouma yer, kouma inn kontakte nou pou kamarad Ritou, toutswit. Me lefe ladan, seki fer per, kouma koz terorize, se pou al rod bann dimoun a 5 er dimatin zot lakaz, pou pran zot kouma bann vilger kriminel, met zot dan kamion SSU, met zot avek lekip Tornado ki pe teroriz bann marsan anbilan, ikonpri bann vie dimoun, ikonpri bann madam ki pe travay, e ena CCTV la osi, pou kas moral bann dimoun e pou menas zot. E pli grav, pou mo terminn, le Parti Travayis ena rezon, lekip legal ena rezon pou krwar. Me bann kamarad lapres inn souvan kone ki mo linformasion pa non fonde. Ena rezon pou krwar ki zot pe rod bann dimoun ki petet pena nanye a fer avek lamanifestasion ki zot rod kol lor ledo Parti Travayis kan ti enn rasanbleman de manm di Parti Travayis o sin di kartie zeneral. Pou fer zot vinn fer bann alegasion grav kont le lider an partikilie di Parti Travayis, le Dokter Navin Ramgoolam. E lor la, mo dir li, mo asim mo responsabilite. Pe inport le polisie ou ki lekip polisie ki fer sa, imazinn ki zot pou bizin pey le konsekans legal, an drwa, e osi konsekans, seki nou apel loprob di pep, kan lepep trouve konn laverite. Vwala, nou lekip legal pre, nou lekip legal pou a la dispozision de tou bann patriot ki ti prezan e tou manm di Parti Travayis ki ti prezan pou paret pou zot, pou amenn le konba neseser, seki ena pou fer. E pou termine, mo dir bien, le komiser de polis pou bizin asim so responsabilite a la swit lalet di 16 e a la swit bann CCTV ki montre britalite kot sorti. E pou termine, si enn loto, enn dimoun eklate dan kazern santral, kase dan kazern santral, a linteryer dan kazern santral, me ki kot sekirite? Si ou dir mwa sa pa inportan, alor vedir ki o zie e o si e o vi de tou dimoun, inn anvi eklat enn loto, sa seki ou pe trouve, ki zot pa pou fer otreman? Mo les lakestion a ou pou reflesi. Mo retourn laparol a mo kamarad di baro, mo kamarad Fou. A Shakila. Shakila. Mersi boukou, Rama. Tou bann Morisien ek Morisienn finn gagn lokazion trouve lor bann rezo sosio, finn gagn lokazion trouve lor internet bann klip ki pe sirkile, ki demontre levennman de la manifestasion ou demonstrasion de la par de lapolis, devan lekazern santral, bann akt de violans devan lekazern santral de lapar de sertin polisie. Mo al direkteman lor kes enn dimoun. Nou ena enn dimoun ki, se zour la, finn interpele par lapolis de fason tre violant, Misie Lutchman. E nou ena enn footage ki nou finn trouve lor Facebook, ki pe sirkile lor Facebook e ki finn pran de linteryer lekazern santral. Sa footage la demontre plizier polisie klerman idantifiab, an sivil e an iniform, pe anpwagn Misie Lutchman ki andeor kazern santral e ki violaman tir li ver linteryer e donn li bann kou lor so lekor e so figir ziska ki zot met li ater. Mo pa pe koz enn polisie. Mo pa pe koz de, mo pe koz plis ki sink polisie antour enn sitwayin ki ti andeor kazern, ris li violaman e fer li rant dan kazern santral e zot asenn li avek bann kou partou lor so lekor. Sa dimoun la finn interpele par lapolis e lindi finn dimann li vinn o kazern, o CID Sud, pou ki amenn li a lakour, pou ki met enn provisional charge lor li. C'est le monde à l'envers. Il est victime de violence, il est victime de coups, video koz sa, montre sa klerman, e olie ki lapolis koumans enn lanket lor ki sa bann dimoun ki finn bat li la, mem si ou dan lafors polisier, sa pa donn ou drwa malmenn enn dimoun ki trankilman andeor kazern, e ou ris li andan, ou bat li, ou met li ater. E lapolis pe dir li aster pe met enn sarz provizwar lor ou, ki ou ki'nn fer dezord. Alor, lakestion ki nou poz noumem, se kifer eski okenn sa bann dimoun ki lor sa video footage la napa interpele par lapolis? Kifer napa ena latransparans e lekite, lazistis ki demann ki le komiser de polis ordonn enn lanket lor sa bann ofisie la? Kifer sa bann ofisie la pa suspended imediatman e ki ena enn lanket lor zot? Dezieman, enn lot video footage montre enn lot polisie an sivil avek enn simiz a karo pe servi enn obze an metal. Eski se enn menot ou eski se enn koutpwin amerikin? Pe inport, li enn obze ki kapav koz domaz lor lekor enn dimoun, domaz fizik, koz bann blesir. Dan sa footage la, sa polisie la pe servi sa koutpwin amerikin la ou sa menot la e pe donn enn kou enn sitwayin Moris ki napa finn retaliate ditou, napa finn a okenn moman menas li, napa finn a okenn moman menas li de blesir, me finn donn enn kou enn sitwayin de Lil Moris plizier fwa. E zordi nou poz nou lot kestion, kifer se fait-il ki sa polisie la, ki nou konn so nom, nou konn so grad, nou konn so posting, kifer sa polisie la pa ankor interpele par lapolis, ni enn lanket koumanse kot li bizin reponn kestion under warning? Kifer? Où est la justice? Kot transparans? Kouma eski ou atann ki lapopilasion kapav ena konfians dan lapolis si lapolis panse ki li kapav fer seki li anvi, kan li anvi, kont ninport kisannla ki li anvi, san ki li bizin rann kont, parski ena klerman kiksoz pe arive la, e nou pe demann noumem, eski se enn cover-up? E nou espere se pa enn cover-up. Le komiser de polis, irzaman, bizin reponn. Kamarad Rama finn koz lor enn loto alinteryer de kazern. Mo'nn gagn lokazion koz avek nou kamarad Rajen Narsinghen, ki finn gar so loto alinteryer kazern avek permision enn manm de lafors polisier, parski li ti bizin al laba on official business alinteryer de kazern. Letan li'nn anvi tir so loto aswar, parski pa ti pe kapav tire akoz bann evennman diran lazourne, sete pa sou so kontrol. Zot finn blok so loto alinteryer, finn refiz deblok so loto alinteryer, malgre ki enn polisie ou de polisie finn rod ed li, e pre kot so loto ti gare, ti ena bann dimoun ki ti inplike dan laviolans, dan violans kont les membres du public, les citoyens de l'île Maurice, ki ti asize alinteryer, dapre seki li finn explik mwa, ti pe bwar. E mo kapav dir ou, sa ler la, zot pa ti pe bwar dile. Al konpran. Misie Narsinghen, so loto finn andomaze alinteryer enn secured area. So loto finn andomaze alinteryer enn secured area e samem lapolis, letan li fer konplint, dir li al fer enn kes sivil, me mo poz mwa lakestion, eski okenn sa bann polisie ki ti pe bwar alinteryer, ki ti osi prezan dan lamanifestasion devan lekazern santral, ki ti osi pe asenn bann kou a bann sitwayin de Lil Moris, eski lapolis finn trouv li neseser, wi ou non, pou kestionn bann la? Non. Lapolis napa finn fer lanket kouma ti bizin fer, me finn sinpleman efas sa e dir al met enn kes sivil. Où est la justice? Où est la transparence? Katriem zafer, ki eski bann dimoun de lekip Tornado ti pe fer laba? Tou bann dimoun ki marsan anbilan, ki finn soufer alame de sa bann polisie de lekip Tornado la, pou konpran ki mo pe dir. Al sinpleman lor internet e get lor Facebook, nou trouve, ki nou trouve? Bann ofisie de polis de lekip Tornado pe imilie bann marsan anbilan, pe servi violans lor marsan anbilan, pe donn bann zif a bann marsan anbilan, pe sezi zot marsandiz de fason imiliant. Ou ena drwa fer respekte lalwa, me ou napa imilie enn dimoun. Ou ena drwa fer respekte lereg, se ou devwar antan ke polisie, me ou napa imilie e insilte e servi violans lor enn sitwayin. Samem lekip Tornado ki fer e kisannla finn swazir zot pou vinn devan kazern santral sa zour la? Sa nou anvi kone. E kouma se fait-il ki bann dimoun ki pe servi swa koupwin amerikin, swa menot, napa interpele par lapolis? Eski Police Standing Orders e laformasion de lapolis dir ki ou ena drwa servi menot ou koupwin amerikin dan servis e dan met lord? Eski se enn issue ki done par lapolis kom enn outi pou bles dimoun? Komiser polis bizin reponn. Nou panse, nou, ki klerman, napa ena enn volonte de lapar de lapolis de fer enn lanket ki transparan. Napa ena enn volonte de lapar de lapolis pou montre ki zot anvi konn laverite. E nou pe per ki ena, an se moman si, enn gran sinema ki pe deroule pou fer enn cover-up, enn sinema ki pe deroule pou detourn latansion de bann problem reel di pei. Enn sinema pou ki zot kontign fer zot gabzi deryer ledo Loin des regards. Pasasion de pouvwar pe vini. Alor nou, nou pe demande ki klerman, le rol de lapolis, nou bizin kone eski li infek ou eski li pa infek. Mwa, mo ena mo lopinion. Me mo anvi ki nou fer enn komision danket pou ki nou konn lalimier, parski klerman, nou pa pou ena enn lanket onet e transparan de lapar de lapolis. Bizin ena enn komision danket lor lazisman de lafors polisier e le deroulman de sa zour la, pou konn laverite. Parski klerman, nou pe per ki bann kamera footage ki dan lame servis sekre nasional, la NSS, Dieu merci, nou kamarad Rama Valayden finn fer lareket a lakour, le mazistra finn aksede ki bizin prezerv sa bann footage la. Parski kifer bizin prezerve? Parski si nou pa prezerve, nou pou tann dir sa zour la kamera pa ti pe travay. Nou pou tann dir sa zour la pa ti ena NSS, ou NSS ti an vacation leave, ou NSS ti an konze sa zour la. Tou kalite zistwar nou pou tande. Me la, li neseser ki nou fer tre atansion lor laderiv totaliter ki sa pei la finn fini anbark ladan. Enn dernie zafer mo ti a kontan dir. Lapolis finn prepar enn lalis dimoun ki li anvi interpele lor sa zafer la. Kan kamarad Rama Valayden pe dir ou ki lapolis pe kominaliz sa zafer la, non selman dan kestion ki zot finn poz nou kamarad Ritou, ki so kominote ena a vwar avek kwa ki se swa? Ki so kominote ena a vwar avek kwa ki se swa? Sa montre ou leta despri de lafors polisier e leta despri de ceux qui sont en train de servir lafors polisier kouma marionet. Who is the puppet master? Kisannla pe kontrol marionet? Se sa leta despri la, Machiavel, ki nou pe kondane. E mwa, mo pe anvi dir ki so kominote ena a vwar avek kwa ki se swa. E get lalis. Bann kamarad zournalis, get bien. Get lalis bann dimoun ki lapolis pou interpele e pe interpele e finn prepare pou interpele apartir lot semenn. Zot pe rod kominaliz sa deba la, zot pe rod fer met dezord dan pei, zot pe atak enn kominote. Swiv kisannla zot pou rod arete e konpran seki mo pe rod dir ou. E mo pe dir gouvernman, fer atansion. Mo pe dir lafors polisier, fer atansion, ena tribinal dan sa pei la, ena lalwa dan sa pei la, ena konstitision dan sa pei la. Mo pe demann bann manm de lafors polisier pa bliye ki zot bann ofisie de la Repiblik ki finn asermante pou law and order e zot bizin kapav respekte sa serman ki zot finn pran la. E zot napa a bizin aksepte et o servis kouma bann marionet de bann dirizan di zour. Alor, nou, nou pe pas enn mesaz a nou bann partizan, a tou bann Morisien, bann Morisienn de se pei. Nou la, nou pa pou aksepte ki fer dominer kont ki ki se swa. Dan ninport ki kwin, rekwin de lil Moris, si ena dominer, le Parti Travayis prezan, nou lekip legal prezan pou donn zot soutien ki bizin, parski nou napa aksepte ki lafors polisier mank a so devwar. Parski nou, nou pa pou mank a nou devwar. Le pei an danze. Nou pe demann zot gard le kalm. Nou pe demann zot gard konfians dan le zidisier. Parski, Dieu merci, nou ena enn ranpar ki apel le zidisier ki pou anpes bann abi de lapar de lotorite kom lafors polisier. Seki nou pe trouve, nou trouv sa sagrinan e tris pou lademokrasi. Nou pe konpil klerman bann zimaz e ki nou pe konpil enn rapor, enn rapor avek led tou bann kamarad prezan. E sa rapor la pou enn dosie a sarz, non selman kont lafors polisier, dirize par enn komiser de polis ki napa pe fer enn travay an tout ekite, me li pou enn dosie a sarz kont sak polisie ki finn mank a so devwar. E nou pou raport sa a bann instans internasional e nou pou pran bann aksion ki bizin lokalman. Lapolis, mo redir pou termine, ena drwa met lord. bizin met lord, me lapolis pena drwa servi violans pou reprim laliberte dexpresion. Laliberte dexpresion, li enn zafer sakre ki Leparti Travayis finn lager pou sa, finn met sa dan nou konstitision, e li enn zafer sakre. Liberte de panse e dexpresion e laliberte de panse diferaman. Lapolis bizin la pou protez nou lor sa size la. Nou pa bliye enn zafer. Kan lor lari Desforges ti pe vinn aret Dokter Navin Ramgoolam lane dernier, lane davan. Lane davan. Letan telman pe pase. 2015. 2015. Loto ti kraze. Zot pou rapel, Youssouf Mohamed so loto ti kraze. Zot pou rapel ki ti ena dimoun ti servi violans, mem laba. Mem lor mwa e bann lezot manm di Parti Travayis. Ti bar sime, ti blok sime konpletman. Eski lapolis laba ti interpel ki ki se swa? Eski lapolis ti interpel ki ki se swa ki ti bar sime devan rezidans Dokter Navin Ramgoolam a lari Desforges? Eski lapolis finn interpel ki ki se swa ki finn kraz loto Youssouf Mohamed sa zour la? Eski lapolis finn interpel ki ki se swa ki finn servi violans lor bann lezot manm di parti? Eski lapolis ti interpel ki ki se swa ki finn donn mwa kout elmet lor mo latet, mem ki mo kone kisannla boug la ete? Non. Ti ena mem bann dimoun manm de Lasanble Nasional, zot bann epou ti prezan dan lafoul. Eski finn interpel zot? E sa ti enn legal gathering lerla. Sa pa ti bizin ena lanket. Sa pa ti bizin fer lanket. Sa komiser polis la pena repons lor la. Alor, isi, letan pe viol le drwa imin e pe abiz zot drwa sinpleman parski DPP inn, ek so lekip davoka, finn trouve pena case, finn rod amenn le Prosecution Commission, kan pa finn kapav, aster la pe fer persecution vinn the rule of the day. Alor, konpran bien ki sa bann fason de fer de pwa, de mezir la, enough is enough. Nou met sak polisie, sak sitwayin devan so responsabilite. E nou la pou protez lintere sak sitwayin viktim dabi de lapar de ki ki se swa. Mersi boukou. Mersi, kamarad Shakeel. Mo redir zot enn gran mersi, bann kamarad de lapres prezan. E nou pou terminn nou konferans de pres isi, amwin ki si zot ena kestion pou demann nou, avek plezir nou pou reponn. Wi, Yassine. Je peux la question. Mersi. Mersi boukou.